Wel, mae'n 6 o'r gloch ar Brynhawn Mercher. A fel arfer, mi fysa drysa'r ysgol yma, sef Ysgol y Creuddyn Llandudno ar gau. Ond heno yma, mae'r plant wedi aros yn hwyr a wedi gwahodd llond neuadd o bobl ar gyfer noson arbennig iawn. Wel, dathliad ydy hwn sgynnon ni yma heno. Da ni yma'n dathlu agor ffreitur y newydd i'r ysgol yma nes cyfnod byr o amser a hefyd cyfle i'r bobl ifanc fod yn arwain y noson yma, sef nhw sy'n mynd i fod yn gweini pryd o fwyd, 3 chwrs i bobl yn y gymuned leol. Nhw sy'n wedi fod wrthi trwy pnawn yn coginio'r bwyd ac yn paratoi popeth a hwnna i gyd yn gynnyrch lleol gan bobl sydd wedi darparu bwyd chwarae teg yn garedig iawn i ni yma yn Ysgol y Creuddyn. Pa mor bwysig ydy o bod ysgol yn agor y drws i'r gymuned leol? Da ni eisiau agor y drysa i rieni, cyfeillion, bobl sy'n byw yn yr ardal, fel bod nhw'n gweld beth sy'n mynd ymlaen yma tu ôl i ddrysa'r ysgol. Nid yn unig mewn cynherdda, digwyddiad y chwaraeon, ond hefyd fatha heno, digwyddiad yn ymwneud â bwyd a bwyta'n iachus a bod yna gyfle iddyn nhw weld disgyblion mewn goleuni gwahanol i fallai y gweithgaredda allgyrsiol arferol yr ysgol. A be am y gweithwyr go iawn? Be oedd ei barn nhw am y weithgaredd? Mae'n dda i fel cael profiadau gyda bwyd a i ddangos plant bach amdan bwyd a dysgu ei hun amdan gwahanol mathau o bwyd. Mae'n cadw pawb yn iach hefyd, so mae'n fel... A pa fath o bethau sydd ar y fwydlen? Be ydych chi'n coginio heno? Da ni wedi coginio cig efo llysiau ac tatws a lasagna. Ni wedi gwneud patau ffysgod hefyd. Pwy sy'n dewis y fwydlen? Pwy sy'n wedi rhoi'r bwydydd yma gyda'i gilydd? Dwi'n meddwl ydyn leibs pethau. A mae fel recipes nhw ydi o, so maen nhw jyst i ddefnyddio fo i heno. Wrth gwrs, barn y cwsmer sy'n bwysig, a fel maen nhw'n dweud, mae'r prawf yn y pwdin. Mae'r bwyd ma'n fendigedig, diolch yn fawr iawn, ynddi? Mae hwn yn lyflu, mae'r bwyd yma'n fendigedig. O, mae bwysig bod plant ac oedolion yn dod ati gilydd a bwyta bwyd iach, blasus hefyd. A sbario coginio adre heno yma hefyd. Dyn ni wedi cael eistedd fy ffrindiau a gwneud rhywbeth dyn ni'n arfer yn neud o blaen, wedyn dwi'n falch bod ni wedi dod. O, 10 allan o 10 yn bendant. Mae'n wych. Ei Seren, sut mae'n mynd hyd yn hyn? Ie, mae'n iawn. Ond dwi'n brysur gorfod mynd, sorry. Ti'n gofio mynd? Oce. Pawb yn brysur yma. Wedi bod yn noson arbennig yma yn Ysgol y Creuddyn, pawb wedi mwynhau 4 cwrs blasus iawn a dim ond diolch mewn ffordd dan isio i'r disgyblion, staff y gegin sydd wedi cynorthwyo nhw ac i'r holl bobl sydd wedi mynychu'r noson, pawb yn amlwg wedi mwynhau. Wel, dyna ni, noson hynod o lwyddiannus. Diolch i bawb yn Ysgol y Creuddyn. Diolch yn fawr. 10 allan o 10.